esta mañana. ¿Sí? ¿Se sabe qué es esta mañana? En la... ¿No cree? Seguro, y así pasó, eso fue esta mañana. Espera ahí. Jugando con él y jugando y jugando y jugando, se me fuera... Y bueno, eso. Y entonces... Sí, señor, por Montenegro, todo eso. Sí, mírele, mírele. Yo le... No le... Vamos, vamos. Sí, también. Vaya, vaya. Vamos, niño. Vamos,